Embaixadór Indonézia Salti Toro sente triste tanba negosiante Kampung Alor barak deside fila ba Indonézia, tanba konsidera folin selu taxa aas liu, hafoin simu desizaun husi governu Timor-Leste hodi muda ba Golgota. Embaixadór Indonézia iha Timor-Leste, Sahat Sitorus hateten kestaun ne'e hafoin hasoru malu ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Dili, Tersa, loron 8 fulan Outubru tinan ne'e. Reprezentante Estadu Repúblika Indonézia iha Timor-Leste, Sahat Sitorus hateten, nia sente triste tebes no preokupa ho negosiante sidadaun Indonézia sira iha Kampung Alor barak deside atu fila ba Indonézia tanba folin selu taxa aas liu. Maske nune'e, Sahat Sitorus husu ba negosiante sira sidadaun estranjeira Indonézia hanesan bainaka tenke kumpre desizaun husi governu Timor-Leste nian. Nah, saya dengar sendiri mereka ada yang berniat pulang ke Indonesia, ke Atambua, ke Kupang. Sebenarnya saya agak sedih ya, itu kalau sampai terjadi, karena nanti lapangan kerja akan berkurang. Nah, juga pemilik lahan dan toko selama ini mungkin pendapatannya akan berkurang karena harus pindah ke Golgota. Nah, sekali lagi ini saya kira belum terlambat. Mungkin nanti pemerintah bisa menyediakan perumahan sederhana ya untuk mereka, untuk mengurangi beban ya. Nah, daripada nyewa 1.000 mungkin bisa sewa 300, 400 sebulan. Dan tentu pada kesempatan ini saya juga ingin mengingatkan atau menggarisbawahi kembali ketika pertemuan pertama dulu memang disebut kalau dipindah akan menyediakan, kontraktornya akan menyediakan rumah ibadah, jalan yang baik, air bersih, toilet, dan juga rumah dan tempat tinggal dan toko gitu. Mungkin ini yang perlu, salah satu yang perlu dilihat kembali sehingga tidak terkesan nanti kalau mereka tidak mampu lagi seperti kayak mengusir. Saya tidak melihat itu, bukan mau mengusir, tapi memang dari segi fisik mall itu sendiri sangat bagus. Cuman nanti kemampuan daya belinya barangkali. Karena Golgota akan menjadi toko baru, bagaimana menarik, kita punya tanggung jawab masing-masing ya. Bagaimana menarik pembeli untuk datang ke Golgota. Nah, nanti BNTL barangkali dengan para liurai di sana, kepala desa, suku, sefi sukonya, menjaga keamanan. Juga anak-anak muda ya, saya, teman-teman, adik-adik di sana juga saya imbau, ayo kita jaga image ya, citra Dili yang aman gitu. Kita yang bikin kita aman, bukan orang luar, ya. Ya, itu saya kira. Governu Timor-Leste liuhusi Ministériu Komérsiu Indústria hahú muda ona negosiante estranjeira sira ba Mall Golgota Comoro, tanba tuir planu Mall Golgota ne'e sei inaugura iha loron 10 fulan Outubru ne'e husi governu atuál. Negosiante sira sei selu taxa ba Estadu Timor-Leste ho folin dolar amerikanu 500 kada fulan. Julito Ximenes, Tito Lívio, GMN.